Mayrum kisah sedang mano. Marum tok jauh kah na? Betul, kumane. Anu sudu khusyuk khanya ba. Jaglong ni papa. Anaknya kesini. Nwrok bahai tongbai mare kiching song khwlyo nwrok joto kaham no tongna hinai mare kiching song hanyo hai tai kaisa toke eba movie kokborok future film betal daktino nukna thangai tongo a movie hinkhai Majra Saboni o movie ni bisingtei chini dofani bwrirokni kothuma bahai amo bonorok nugui mannai tai o movie o dofani bwrirokni bagui kaham tamo amya tamo bebak bujinai norok bebak no o film no naidi amorok bebak o film ni bisingtei norok kaham khwlai no bujioi mannai haikei mare kiching song o movie o director o sabo tong tai producer ro sabo amoni logi logi o film ni actor tai actore sabo tai o film bufuro release khlaijaknai bo thayo release khlaijaknai Nwrok joto o video ni bisingtei kaham khwlai bujioi mannai haikai mare kiching song Nwrok video no skip khlaiawei puilani simi paithak jora nai tongdi mare kiching song Majra Saboni o film ni actor o tongo takhuk Mithon deborma actress o tongo chini khukjak Puja deborma music sabori hinkhai swng deborma bini logini team rok bo tongo jotoni mung sana thanglia tamni hinmale jora berai khosor hinkhai dubbing o tongo lamsok studio o movie o sinai sabo hinkhai TV production tai o film ni management o tongo Omit deborma tai Akas deborma o film no bofro release khlaijaknai hinkhai phainai 18 tai 19 November o release khlaijaknai bo thayo puila release khlaijaknai hinkhai Robindra Bhuban hall number 1 o Nwrok nugui mannai jara naina musungnai rok thangai nai mano Nwrok phainai 18 tai 19 November o mare kiching song Nwrok jara thangai nai me rok hinkhai kisa khalugui mana singnai khwlyo borongni o channel o bo upload khlaiyana bongni YouTube channel ni mung hinkhai Tipra Bosong production o channel o Nwrok jefro brok upload khlaio Nwrok apro nugui mannai paithago te kaisa mare kiching song Nwrok ano support khwlydi tai ani o channel o kebo katal visit khlai tongkhangkai subscribe khwlaidi amoni ganani bell icon ambo on khlainadi ang jefro katal video upload khaio Nwrok joton slai sikang nugui manna bagui mare kiching song tai like share khaina to poglak Nwrok Majra Saboni o film no tei kuno sana musungui tongkhai nongni khao jesapano sana musungui tongkhangkai tolao comment khlai sadi haino hai paithago Nwrok jotono teisa Hambai।